Taas toimus iga-aastane Tallinna ettevõtluspäev, mil seekord pealkirjaks väärtust luues. Ettevõtjad jagasid kogemusi ja mõtteid, kuidas oma tegemistes edukamad olla, kuid samas luua oma ettevõttega juurde ka väärtusi. Väärtusi võib olla väga mitmesuguseid, võib olla lisandväärtus nii-öelda ettevõtluse vaates, inimesed kui organisatsiooni väärtus, teenuse või toote väärtus, mida me kliendile loome. Ja see ongi see tegelikult, mis tänasest päevast kõlama peakski jääma, et mida me teeme, millist jälgi etame ja millist väärtus see loob. Kaspar Peeg tegeleb 2 aastat kastirataste tootmisega, mida müüakse peamiselt välismaale. Tallinnas on need näha samuti liikumas, kuid vähe. Miks Kaspar seda teeb, on põhiliselt suur soov pakkuda keskkonnasõbralikku liikumisvahendit. Kui kastiratas on ikkagi see, mis inimene ostab selleks, et kõik oma igapäeva tegemised sellega teha, siis see muudab täielikult seda, mis moodi inimene liigub, ennast tunneb. See aeg, kus sa sõidad rattaga, su keha liigub, su mõte puhastub läbi selle. Kokkaharidusega Anneli Kägi käib aga juba 2 aastat kodus kodusse ning teeb tellimise peale valmis piduliku söögikorra. Praegu on ta igati rahul, et enda firmani jõudis ja jagab soovitusi ka alustavatele ettevõtjatele. Muidugi kõik perekondi sõbrad tuleb tööle panna. Alguses ei ole ju võimalik endale töölisi palgata, aga kindlasti kui on kellegi käest abi küsida, aga mina ju küsisin samamoodi, kas siis teiste restorani kokkade käest on, et kuidas ja mis moodi. Innovatsioon on aga see teema, mis eestlasi viimasel ajal eriti kõnetab. Kui nüüd kellelgi on mõte innovatsioonivaldkonda siseneda, siis ettevõtja koolitaja Anu Ruuli sõnul on kõige olulisem leida tõendusmaterjali oma uutele ideedele ja mõtetele. Kui me räägime innovatsioonist või uue toote teenuse lahenduse turule toomisest, siis me alati arvestame mõjuga loodusele. Ehk see sama puhtad tehnoloogiad, emissioonid, plastikud, kõik see teema on väga suur valdkond. Üle poole Eesti ettevõtetes tegutsevad Tallinnas ning ettevõtluspäeva põhiidee on väärtustada ettevõtlike inimesi ning pakkuda inspiratsiooni ja tuge neile, kel on ideid, mida ellu viia. Tihti lugu selle sellise künka tagant, kust ei saa kuidagi minema või selle kännu tagant, on võimalik minema saada just tänu teiste abile. Kaubamaja ristmikul on kunagi olnud jalakäijate maapealne ülekäik, kus juures esimene omataoline, mida inimesed said ületada ka diagonaalis. Ka nüüd tehakse sama. Plaani kohaselt jääks maa-alune tunnel alles, sest Viru bussiterminali minek peab alles jääma. Säilib ka osa ristmikul asuvaid lifte, et ka erivajadusega inimesed saaksid liikuda. Maa pealt käies oleks lähem, ei ole vaja treppides minna. Ja kui me juba mõtleme, kui palju on inimesi, kellel on treppides näiteks käia raske, siis otseminek oleks palju kergem neile, palju kiirem, palju mugavam. Ma ikka arvan tunnelist, turvalisuse kaalutlusel. Vanasadama trammiliin muudab Tallinna kesklinna ilmet tuntavalt. Näiteks Gonsiori Laikma ristmikul tuuakse jalakäijad taas tänavale, ehk inimesed saavad ristmiku ületada ka maa pealt. Plaan on selline, et kõik saavad liikuda kõikides suundades, see tähendab, et on eraldi jalakäijate takt, nii nagu on siin Hobujaama ristmikul, nii nagu on Nõmme ristmikul täna ja nii nagu siin kunagi oli. Vanasadama trammiliini ehitus algab järgmisel kevadel. Liin loob ühenduse Tallinna lennu- ja bussijaama ning reisisadama vahele. Trammiliini uus 2,5-kilomeetrine lõik algab Kivisilla Gonsiori ristmikust ja ulatub kuni Põhja puiesteeni. Tramm hakkab tulema sealt Gonsiori tänavalt ja pöörab Laikma tänavale. Ja siin Laikma tänaval tuleb trammi peatus, tulevad uued bussipeatused, tuleb põhimõtteliselt ühistranspordi sõlmpunkt. Ja sellega seoses loomulikult tuleb see ka palju rohkem jalakäijad, kui siin täna näha on. Ülekäigu radade loomise eelduseks on 2 vasakpöörde kaotamine bussidele. Analüüs, mille viis läbi osaühing Stratum, soovitab osad tunnelisse viivad trepid ja liftid likvideerida. 2023. aasta kevadeks otsustatakse tulev liiklusskeem lõplikult ning uued trammiliini ehitustööd peaksid lõppema 2024. aastal. Täna käivitus raamatukogude ühine laenutusprogramm Minu raamatukogu ehk Mirko.
Virtuaalse raamaturiiuliga on liitunud juba 28 raamatukogu üle Eesti, kus saab nüüdseks tellida raamatu pakiautomaati või kulleriga koju, valides enam kui miljoni teose seast. Laenutamise protsess käib nõnda, et tuleb ennast registreerida kõigepealt mirko.ee keskkonnas ID-kaardi või mobiil-ID-ga või smart-ID-ga lugejaks. Ja seal on võimalik siis otsida endale välja sobiv raamat ja see endale tellida ja seal toimub ka tasumine, nii et postitasu tuleb siis maksta, see on 6 eurot edasi ja tagasi. Siis tuleb oodata 2-4 päeva ja saadetakse siis raamat. Korraga saab tellida kuni 5 raamatut ja 29 päevaks. Tagastada saab raamatu sama pakendiga, aga saab ka Mirkoga liitunud sõbral edasi laenutada, mis on samuti uus võimalus. Raamatukogud, kes veel liitunud pole, ootavad programmi esimeste sammude tulemusi. Üks neist, kes veel mõtleb, on Tallinna Keskraamatukogu. Me natuke pelgame, et meie kogu, mis on Eesti üks suuremaid kogusid raamatukogu vaatest, et see selle süsteemiga liitumine oleks kasulik ka Tallinna elanikele, et meie enda raamatukogudes raamatute nende kättesaadvust tänu sellele ei väheneks. Oja sõnul on Mirko ideega suurepärane ning loodetavasti saab ka Tallinna Keskraamatukogu hirmud seljatatud. Laenutusplatvorm on suunatud laiale sihtrühmale, mitte vaid maapiirkonnas elavatele inimestele. Aga pean tunnistama, et ka näiteks mul endal, kellel on üsna kiire ajagraafik, on väga hea tellida endale kodujuurte nii-öelda postkasti sobib ja vajalik raamat. Ja loomulikult siin ka kõlas läbi, et ka nendele inimestele, kes võib-olla näiteks ei saa päevasel ajal käia raamatukogus, aga saavad raamatu tellimisega tegeleda alles õhtul. Mirko platvormile lõimitakse tulevikus veel mitmeid teisi raamatukogude teenuseid. Näiteks soovitakse järgmisel aastal avada ka e-väljannete laenutus, kus oleksid e-raamatud, e-ajakirjad ja audioraamatud. No mida ma siis tellin? Tallinna korteriühistutele suunatud haljastustoetus Roheline õu on elanike seas väga populaarseks saanud. Seetõttu laiendab linn hoovide haljastamise võimalusi. Toetus saab taotleda korterelamu hoovi haljastuse rajamise või korrastamise töödeks, näiteks puude, põõsaste, püstikute ja muude taimede ostmiseks, istutamiseks, kuid ka lillevaaside soetamiseks. See on ikkagi väga oluline sellepärast, et korteri omanikud ja ütleme korteriühist on pidevalt nagu raha ääras ja siis seda, et noh, seda iluneid siin taga ääras, siis see on nagu see viimane asi, mis nagu tehaks, et aga kui linn seda toetab ja noh, midagi ilma saab, siis muidugi ollakse selleks väga aktiivselt osalema. Toetusega on võimalik katta kuni 60% tööde ja materjalide maksumusest. Maksimaalne toetussumma ongi 600 eurot korterelamu kohta kalendri aastas. Ühtekokku on tänavu linna eelarves toetuseks ette nähtud 58 150 eurot. Praeguseks on toetuseks eraldatud juba 42 257 eurot. Jätkuva huvi tõttu oleme siis näinud ka seda, et ka et oleks vajalik vahendeid juurde planeerida ja seda me oleme ka teinud. Nii et kõigile korteriühistutele rahustuseks ja soovituseks, et kindlasti on võimalik veel taotlusi esitada ja ka vahendid on veel olemas, et saab kindlasti toetada hoovialade korrastamist. Kõige suuremat huvi näitavad üles Kesklinna, Kristiine ja Põhja-Tallinna elanikud. Sellel aastal on huvi veelgi suurem kui varasematel aastatel. Aasta-aastalt on see kasvanud. Hekkipügamised, hooldusraie, aga üha enam tuleb ka just nimelt lillede istutamist juurde. Lillekastid, lillede istutamine. Haljastustoetuse Roheline õu taotlusi võetakse vastu aasta ringi, kuni toetuse maksmiseks eelarves raha jätkub. Taotluse esitamiseks tuleb siseneda Tallinna projekti ja tegevustoetuste infosüsteemi, kasutades ID-kaarti või mobiili-ID-d. Tallinnas tegutseb kokku 8 päevakeskust. Seal saab huvitegevust, sporti, korraldada sünnipäevi, aga mis peamine, saab kodust välja. Näiteks Kristiine päevakeskus alustas oma uut hooaega. Tähtis ongi suhtlus, et inimene saab tulla välja oma need kitsad mõtted, mis tal kodus võivad tekida, nagu praegu meid hirmutatakse vabandaga väljasuses televisioonis lausa otse, siis see inimene satub paanikasse. Minul on näiteks mitu inimest helistanud isiklikult. Kuule, kuidas sinuga on? Tähendab, inimene kardab pannist. Me ei tohiks meediast niimoodi hirmutada inimesi ikkagi, sest need inimesed on sõja üle elanud ja väga palju raskusi näinud, kes praegu, täna on meil 90-aastane juubel siin näiteks varsti. Ja inimene käib iga päev võimlemas, iga kord siin tähendab. See on näitaja.
Ma kuulsin, et programmi lülitatakse ka kung-fu. Mis see veel on? Enesekaitse. Tõsi või? No sinna... Ja selleks, meil seda vaja ei ole. Kristiine tegevuskeskus vahendab ka toidupakke abivajajatele. Toidupakke sel korral jagasime 900 inimesele, 700 nendest pakkidest olid ukrainlastele, 200 on linnaosa abivajajatele, et kelle sotsiaalolekande osakond on suunanud pakki järgi. Siin pakutakse eakatele kõik võimalike teenused, mida neil on vaja, alates koduhooldusest, toitlustamisest huviringideni välja. Midagi on keskusest puudu ka, mullivann, saunad. Sauna kindlasti puudu, tuss on puudu. See on kõik raha eest. Aga see on kõik raha eest, milleks me siis peame olema koju, peseme seal ennast. Et see on nagu ka selline kogukonna nullpunkt teie jaoks, kus te lahendate nagu probleeme samas lõbutsete ka. Ja meile kuulame muusika, me tantsime siin. Meil on näiteks, näete praegu kuulete ilusat muusikat sealt. Meil oli sünnipäev. Esimese osa me tantsisime, laulsime seal ja siis võimlemisime. See on ju liikumine. Tähendab, see inimene, kes on kodune, ta peab ka liikuma. Selleks, et olla liikuv, ütleme, elu lõpuni ei peaks abi paluma kuskilt mõjalt.